Zarytmowane melodie. Flop. Łasica łasuje. Występują Mirosława Krajewska, Wojciech Paszkowski i Józef Mika. Jesteś czarny, mój synku, jak węgielek. Noc jest twoim wiernym przyjacielem. Bo każda stara kwoka dobrze wie, że czarny kurczak dużo robaczków je. Złap tłustego robaczka. Właśnie zostałaś mamą. PS. Moje gratulacje, synek. Jakie to szczęście, mój synek, pan Babet Morta. Już lecę pod drzownicę, skarbie na jednej łapie, na jednej łapie. Szklaneczka mąki będzie mniam-mniam, plus szczypta soli i cukru gram. Tak, gram. No cóż. I jajo ciach do gara, bok. Wiedziałem, że musisz być moją kochaną mamą. Popatrzysz na mnie łakomym wzrokiem. Kiedy obiadek? Kiedy pójdziemy? Biedny malec. Bierze mnie za swoją mamę. Aż mi się serce kraje. Wielka szkoda, że tak lubię kurczaki. Kurczak a la łasica. Składniki: jeden kurczak, trzy duże cebule, dwie marchewki, trzy ziemniaki i sól. Jesteśmy, mamo? Jakimi zwierzakami? Może konikami? Albo hienami? Czemu hieny się śmieją, mamo? A co robią małpy? Jesteśmy małpami? Ale skąd, mój głuptasku? My jesteśmy łasicami, o to! Proszę, spójrz na swoje odbicie w lustrze. To naprawdę ja, mamo? Wyglądam na małego urbisa. Łap, mamusiu! Dość tego brzdącą, po spuszczeniu! Posłuchaj, syneczku, mamusia zna lepszą zabawę. Nazywa się gra w chowanego. Dobra, mamusiu, 5, 10, 20, 30, 40, 50, 60, przypalenia łap. Ach, ty mały! Nudziła mi się zabawa chowanego. Tobie też, mamusiu, mam pomysł. Teraz pobawimy się z Berka. Berek, wygonisz! Berka? Bardzo chętnie, słodka kruszyno. Berek to mój najbardziej ulubiony numerek. Berek, ty gonisz? Ale frajer. Co z tobą, mamo, nie możesz mnie złapać? Co, mamusiu? Pietaszka wygląda bardzo mizernie. Proszę. Pieprz. Mamusiu, napytnij co mi na ogon. Wtedy na pewno mnie złapiesz, daję słowo. Thank you.
wypompowana. A może ci słabo? Proszę, weź potężny niuch, to i chcę świątyć. Śmiało, mamo, niuchaj, no! Nie bój się, mamo, się złapię, cię przysięgam! Tłusta, smaczna drżowniczka dla małego, ślicznego, czarnego kogucika podano. To mało, bo i mama! O, mama! Moja prawdziwa, kochana kurza mamusia! Dobrze, że cię widzę! Pan Łasito porwał mnie stąd, mamo, ponieważ chciał mnie pożreć. Miał na mnie wielką chrapkę, ale się naciął, mamo. Wykołowałem go. Od razu wiedziałem, że nie jest moją mamą, mamo. Wsadziłem go do pralki, mamo, i porządnie sprałem. Przestań fantazjować. Jesteś kłamczuszkiem, synek. Ależ, mamo, to najszczersza prawda, mamusiu. Wolę być tatą niż zakichaną mamą.